Björgunarsveitir og lögregla á Suðurlandi leita að konu sem talið að hafi fallið í sjóinn við Dyrhólaey. Leitað með strandlengjunni frá Þorlákshöfn austur að Skaftá. Tilkynningum kynferðisbrot fjölgaði rúmlega 20% frá 2017 samkvæmt nýrri skýrslu lögreglunar. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir að fólk treysti sér í auknum mæli til að tilkynna kynferðisbrot. Hnúfubakar, keisaramörgjasir, selir og fuglar eru meðal þeirra sem Silja Bára Ómarsdóttir stjórnmálafræðingur ver jólunum með á Suðurskautslandinu. Þannig hún bæði í jólafríi og sumarfríi því það há sumar þar syðra. Fjölskylda týndi öllum jólagjöfunum sem búið var að kaupa og neyddist til að byrja upp á nýtt í morgun. Það var heldur afslappaðara andrúmsloftið í sundlaugum borgarinnar. Komið í sæl. Björgunarsveitir á Suðurlandi, ásamt lögreglu, leita nú að konu sem talið að hafi fallið í sjóinn við Dyrhólaey. Ekkert vitað ferðir konunnar frá því á föstudag. Hún af erlendum uppruna en búsett á Íslandi. Leitað var fram á kvöld í gær eftir að í ljós kom að konunnar væri saknað. Lokað fyrir umferðum eina á meðan leitað 50 manns taka þátt í leitinni sem hófst á 9:00 í morgun og áallat að standi fram eftir degi. Við ætlum að skoða frá Þorlákshöfn austur að Skaftá. Björgunarsveitir munu fara það svæði og svo mun þyrla Landhelgisgæslunnar koma og fljúga yfir þetta svæði líka. Við munum vera með einhverja hópa í kringum Dyrhólaey og sem skoða það svæði vel bæði gangandi og reyna að dróna fljúga það líka. Tilkynningum kynferðisbrot á höfuðborgarsvæðinu hefur fjölgað mikið á síðustu árum. Nauðganir eru langstærsti hluti þeirra brota sem tilkynnt er. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu kynnti í gær skýrsluna afbrot á höfuðborgarsvæðinu 2018 þar sem fjallað tíðni afbrota í Reykjavík og nágrenni. Þar kemur meðal annars fram að lögreglan á höfuðborgarsvæðinu bárust 9597 tilkynningar hegningarlagabrot árið 2018. Tilkynningum fjölgaði lítillega milli ára eða tæplega 3%. Tilkynningum kynferðisbrot fjölgaði hins vegar mikið á milli ára en þær voru 370 árinu. Það fjölgun rúmlega 23% frá árinu áður. Það hefur verið margra ára skeið vitað að það eru mun fleiri kynferðisbrot sem eiga sér stað heldur en síðan eru tilkynnt í lögreglu og við höfum verið að taka okkar meðferð verulega í gegn og breyta allri nálgun og við erum að vona að það sé hlut af því sem að skila þessari fjölgun en hún mjög mikilvæg í okkar huga að það sé tekið sem sagt að fólk treysti sér til að tilkynna kynferðisbrot meira en áður var. Þannig heldur þetta sé meira tilkynningar heldur en að brotum sé að fjölga? Já, ég ekki með rannsóknir fyrir mér í þessu, en það virðist vera að það svona allavega okkar fyrsta sýn eða okkar fyrsta álit að svo sé. Það bil helmingur allra tilkynntra kynferðisbrota voru nauðganir eða 181 tilkynning á árinu. Það jafngildir því að tilkynnt hafi verið nauðgun annan hvern dag. Sigríður Björk segir að lögreglan hafi reynt að hraða mjög málsmeðferð kynferðisbrotamála, bæði á meðan þau eru í rannsókn og þegar þau eru komin til ákærusviðs. Sú vinna hjálpi mikið til. En þetta náttúrulega líka umræðan. Ég meina, í fjölmiðlum mjög mikið fjallað kynferðisbrot, þolendur og ýmsar birtingamyndir og það þýðir náttúrulega að það verður kannski ekki þessi þöggun sem áður var umræðana. Þannig að það skiptir mjög miklu máli. Meina, við viljum samfélag það sem að kynferðisbrot, ef þau eru framinn, þá eru þau kærð og fá framgang í réttarvörslukerfinu. Svæðið sem brunnið hefur í gróðureldunum í Ástralíu álíka stórt og hálft Ísland. Tug þúsundir sjálfboðaliða leggja slökkviliðsfólki víðsvegar landið lið. Forsætisráðherrann Scott Morrison kominn aftur heim eftir umdeilt frí á Hawaii. Hann fer nú landið og hittir fólk sem hefur orðið illa úti vegna eldana. Það mæðir hins vegar mest á slökkviliðsfólki í Ástralíu og hefur gert undanfarnar vikur. Síðan í september hafa 3000 slökkviliðsmenn verið á vakt á degi hverjum í nýju Suður Wales í suðausturhluta landsins. Og þau standa ekki vaktina ein. Talið að 90% hjálparstarfsfólks séu sjálfboðaliðar. Þar fer mest fyrir samtökum sem hafa 70.000 sjálfboðaliða á skrá. Sjálfboðaliða sem gangast undir þjálfun í faginu, kannski ekki ósvipað björgunarsveitunum hér á landi. Þakklæti í þeirra garð mörgum efst í huga. It's the main thing that no one's life was lost and you know I'm still here for Christmas and thanks to them.
Íbúar í Balmoral tóku sig saman og færðu sjálfboðaliðunum jólagjafir. Just overwhelming support, like obviously all the presents and stuff for the kids and I think that's just what they need at the moment. Haven't even gone Christmas shopping or anything for my daughter. She's about to turn one in January on the 11th. Just thank you very much. 50.000 ferkilómetra lands hafa brunnið í landinu undanfarna mánuði. Það álíka stórt landsvæði og hálft Ísland. Hjálpræðisherinn býður til hátíðarveislu í dag, aðfangadag, fyrir alla þá sem annars væru einir á jólunum eða eiga ekki önnur hús að vernda. Alma Ómarsdóttir, fréttamaður, er í Mjóddinni þar sem jólamaturinn er framreiddur. Já, það svo sannarlega hátíðlegt hér í sal Hjálpræðisherrsins í Mjóddinni, enda svigna hátíðarborðin undan kræsingum og hér er stöðugur straumur af fólki. En hann er hérna hjá mér, hann Yngvi Kristinn Skjaldarsson. Yngvi, hvað eigið þið von á mörgum í dag? Herðu, við erum með skráð bara 250 manns, en síðan eru bara að tínast inn hérna fleiri. Og Hjálpræðisherrinn, þar er opið fyrir alla. Og það er ekkert öðruvísi í dag, aðfangadag, heldur en aðra daga. Myndirðu segja að aðsóknin sé að aukast með árunum? Já, og maður getur sagt því miður, en við erum ánægð að fá fólk til okkar sem að kannski, þetta er ekki bara fólk sem er bara eitt heldur, líka flóttamenn og hælisleitendur, eldri borgarar og þetta er, það hefur aukist því miður. Það er gleðin í börnunum, jólagjafinu. Og hér sé ég kunnilegt andlit Elísa Rýt, þú ertu það mætt eftir komin til að hjálpa? Já, ég bara komin til að hjálpa og spjalla með fólk og bara sína stuðning á þessi gott vinna sem gert hér. Takk fyrir það og komum við jólagjafinu dagsins og við segjum að þessi lokið hjá mjóttinni með jólagjafinu. Já, takk fyrir það Alma Ómarsdóttir. Þrátt fyrir að næstum helmingur Dana vilji kaupa umhverfisvænni gjafir fyrir jólin velur einungis tíundu hver þeirra jólagjafir með umhverfissjónarmið í huga. Mörg kvarta undan skorti á merkingum á umhverfisvænni vörum. Det allerbedste du kan gøre, det at købe noget, der simpelthen sparer klimaet. Så det kunne være at købe et regnskovscertifikat eksempelvis. Så gælder det om, at man skal købe noget, hvor der er bundet lige så mange arbejdstimer i det som overhovedet muligt. Det vil sige, at det skal være så dyrt som muligt, og der skal være brugt så lidt energi og materiale på det som muligt. Så det kan være kunst. Þetta eru kannski ágætt ráð og tæpur helmingur Dana vill gjarnan breyta innkaupum sínum fyrir jólin til að gera þau umhverfisvænni. Vi har drosset lidt ned på gaverne, altså børnene får gaver, men jeg tror at de voksne får ikke rigtig så mange gaver som de har gjort. Samkvæmt nýri könnun sem gerð var fyrir danska ríkissjónvarpið er þó einungis tíundi hver Dani með umhverfismál í huga í jólagjafainnkaupum. Tænker du på klimaet når du køber julegaver? Nej. Ja. Ja, i en vis grad. Jeg burde nok tænke lidt mere på det, end jeg egentlig gør. Men jeg tror, det er svært at leve det ud. Já, mörg þeirra sem tóku þátt í könnuninni vildu gjarnan gera betur í þessum efnum, en fannst skorta merkingar til að auðvelda valið. Der findes ikke nogen mærker, der fortæller dig, om det du køber, det er godt eller skidt for klimaet. Så der er forbrugerne overladt til sig selv. Vi har ikke tid til at undersøge i dybden, om det er klimabevist eller ej. Hvis der var en mærke, der kunne lynhurtigt give os en idé om, hvad det er. Og så vil jeg jo helt sikkert gå efter det der klimavenligt. Við vöknum með ísjaka fyrir utan K1-gluggan og höfum séð 400 af mörgæsum, segir Silja Bára Ómarsdóttir, stjórnmálafræðingur, sem ákvaða að verja jólunum á Suðurskautslandinu. Silja Bára hefur á ferðalagi borði í leiðungurskipi tímaritsins National Geographic og fyrirtækisins Lindblad Expeditions. Skipið er nú við Suðurskautsland. Við vorum í gær í Vettel Sí, þar sem að Shackleton fraus, eða skipið hans frausinni, og erum í dag á stað sem heitir Port Lockroy, þar sem að eina pósthúsið á Suðurskautslandinu er skilst mér, þannig að það fari einhver jólakort í póstinn í dag. Og ákvarstu að verja jólunum á Suðurskautslandinu? Já, þetta er víst besti tími ársins til að vera hérna. Það er hásumar. Ég náði tvennum sumarsólstöðum í ár. Bara sé ekki eftir því, þetta er algjörlega stórkostlegt. Segðu okkur aðeins svona, hvað ber fyrir augu þarna? Við erum búin að sjá fjórar tegundir af mörgæsum. Fundum keisara mörgæsir í gær, stærsta ísjaka í heimi, A68A, sem er á stærðið bandarska ríkið Delaware. Maður vaknar með borgarísjaka fyrir utan káttu gluggana og ég stend núna við svona hressilegan fjallgarð og við erum að fara á kajak og setjum um og sóti okkur
Við höfum verið með hnúfubaka liggur við í fanginu á okkur þegar við erum á gúmmíbátunum út á sjó. Hversu nálægt hefur komist mörgæsunum? Sko, við megum ekki fara í minnum 5 metra frá þeim en eins og þau segja okkur náttúrufræðingarnir þá er nú ekki eins og mörgæsunar kunni það þannig að þær hafa verið bara Já, þannig að maður gæti líka við trekt síðar, maður þarf bara að víkja þegar að labba, það er að labba alltaf í röðum, við þurfum bara að stíga frá þar. Ég á mynda mér þar sem að ég stend svona kannski metur frá þeim. Fjöldi fólks leggur leið sína í kirkjugarða í dag til að minnast látina ástvina. Svo mikill er straumurinn að umferð bíla Fossvogsgarð er óheimil til klukkan 2. Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður, er stödd þar. Já, hér er náttúrulega töluvert af fólki að var kannski aðeins lægð svona í hádeginu en svo búið að vera fjölga aftur og fólk er hérna að kveikja á kertum og leiði ástvinna sinna, setja fallegar greinar, náttúrulega signa sig, stundum er þetta svona falleg fjölskyldu stund hérna hjá fólki. En ég er búin að næla mér hérna í garðyrkjustjóranan Kára. Kári, heldur þetta sér svona svipuð umferð eins og síðustu ár hérna garðin? Já, ég vil nú meina það, en það eru svona tímasetningarnar hvernig fólk að koma er svolítið breyst því að fólk fara að koma mun fyrr á daginn eins og í morgun, þá var alltaf gott veður og allt það og þannig að fólk var mætt þetta með höfuljós og krakkana í snjóþötum og byrjaði að kveikja kertum og skreita hjá ástunum. Sá fólk eitthvað í þessu myrkri hérna í morgun? Já, þetta er, það er ekki mikið lýsing hérna í garðinn, en fólk er farið að nýta þessi tækni, það er verið með höfuljósin og svo náttúrulega margir sem nota símana líka. Og þið eru svona að leggja áherslu á umhverfismálin hérna? Við höfum reynt að gera það eftir bestu getu, en það er svona er ákveðið vandamál sem að er fylgir þessum jólaleiði skreitingum, það er runni þessi plasthlutir sem að eru á skreitingunum og við getum ekki runni notað í okkar jarðgerð eins og við hefum vilja að gera. Og það er tölvu vinna hjá okkur að runni hreinsa garðin eftir áramótin af þessum skreitingum og sortera það plastu og allt þetta frá og það mætti gerna vera meira framboð á algjörlega lífrænu efni, þannig að við getum bara sett þetta beint í Máltu að gerðin okkar. Þeir eru margar vikur að flokka til sundur? Já, þetta tekur nokkra vikur og þetta eru nokkuð tonn af úrgangi sem fer hérna úr garðinum, bæði náttúrulega skreitgannar og ekki síst kertadósinnar. Þetta er gífulegt magna járni sem við gerum hérna burtuði niður í endurvinnslustöðvarnar. Það er mjög það. Og það er mjög fallegt og hátíðlegt hérna í garðinum og við ljúkum þessu bara með svona hátíðar kveðju úr Fossvogskirkjugarði. Já, takk fyrir það, Kristín Sigurðardóttir. En nokkur fjöldi fólks lagði leið sína í Kringluna í morgun til að kaupa síðustu jólagjafirnar. Ein fjölskylda neyddist til að byrja upp á nýtt á jólagjafakaupum því þau týndu þeim sem þau höfðu þegar keypt. Margt er geymt fram á síðustu stundu þegar kemur að jólaundirbúningnum. Talsvert var að fólki í Kringlunni í morgun að kaupa það sem vantar fyrir kvöldið. Og ég var hérna átt eftir að kaupa jólagjaf handa konni og ég verð bara að sýna þetta. Mér fannst þetta svo sniðu. Heldur hún verði ekki ánægð með þetta? Ég var nú ekki búin að pæla mikið að kaupa neinar gjafir, en svo þurfti maður svona andanum að ræta sig. Við reyndar sko klikkuðum á þessi gær sko. Við vorum að fara að pakka inn og þá fundum við ekki einn bókan. Við okkur grunan að gæta að fara í sorpu með hinu fatalefunum sem vorum að skila á okkur. Svo við þurfum bara að byrja aftur. Fjölskyldur sem lögðu leið sína í Laugardalslaugina í morgun voru munur rólegri. Af hverju komið hingað í sund á aðfangadag þetta hefð? Já, þetta er búið að vera hefðið okkur í mörg ár. Komum alltaf hérna hverjum aðfangadagsmorgni. Og eru ekkert stress á ykkur? Eruð þið búin að redda öllum gjöfum og annað slíkt? Já, ég held að það ekki stelpur. Jú, alltaf vera klart. Þetta er svona jólahefðin okkar. Við komum eins nefn á við getum á aðfangadagsmorgun, svona klára jólabaðið og bara góð hefð. Við ákváðum þetta fyrir minnstakosti 2 vikum og búið tölvu spenna að koma í sundið. Og er allt stressbúið, eru búin að redda öllum jólagjöfum og annað slíkt? Já, það var gert frekar snemma í ár. Ætlar ekki að vera vakandi í kvöld, Egil? Já. Hvað ætlar að gera í kvöld? Það var að bjóða heimsókn. Já, ætlar að bjóða fólki í heimsókn. Það var óvenju vel gefið á garðan í fjárhúsinu á Hríshóli í Eyjafirði í morgun og besta tuggan geymd til jóla. Bændurnir segja alltaf sérstakt að koma í húsin á aðfangadag. Það er fallegu morgun í Eyjafirði. Aðfangadagur að renna upp og þau Yngvi og Freyja og Hríshóli eru komin í fjárhúsin til að gefa kindunum síðustu gjöfuna fyrir jól. Og þau segja alltaf sérstakt að koma í húsin að morgni aðfangadags. Það er voða notalegt að eyða aðfangadegi í að vera í húsunum og sinna skepnunum og svona. Hvergi betra að vera. Finna kindunum að það er að koma í jól? Já, eflaust.
Það er allan ekki neitt næsingur í þeim. Og það er óveinu vel gefið á garðana þessu sinni. Það vill svo hefla til að við erum að gefa besta heyi okkar núna, þannig að það eru allir mjög heppnir á þessum tíma. Fengitíminn stendur auðvitað sem hæst og því enn ríkari ástæði til að gefa vel. Það er hittir vel á að séu jól akkurat á fengitíman og fá það er besta sem það eigum. Hvernig gengur að undirbúa jólinni í sveitinni? Bara nokkuð vel. Maður finnur að skila sér öllum pökkum og maður getur það svona bara notið dagsins. Bara alltaf fínt. Annars erum við nú alltaf hringja jólinni alltaf inn hefða maður er í verkunum þannig. Það er mjög kósí að vera bara einhvers staðar úti með skepnunum. Bjóðið skepnunum gleðileg jól hérna yfir fjárhúsin þegar þið farið heim? Já, leiðum við slekkljósið í kvöld, segir gleðileg jól. Og þá að veðri. Jólahátíðin ætlar að verða friðsöm með tilliti til veðurs, vindur yfirleitt hægur og úrkomu lítið. Snjóað getur öðru hvoru vestanlands þar sem eftir lifir dags. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðrið hér rétt á eftir. En þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Björgunarsveitir og lögregla á Suðurlandi leitað konu sem talið að hafi fallið í sjóinn við Dyrhólaey. Leitað með strandlengjunni frá Þorlákshöfn austur að Skaftá. Tilkynningum kynferðisbrot fjölgaði rúmlega 20% frá 2017 samkvæmt nýrri skýrslu lögreglunar. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir að fólk treysti sér í auknu mæli til að tilkynna kynferðisbrot. Hnúfubakar, keisaramörgæsir, selir og fuglar eru meðal þeirra sem Silja Bára Ómarsdóttir, stjórnmálafræðingur, ver jólanum með á Suðurskautslandinum. Þannig er hún bæði í jólafríi og sumarfríi, því nú er hásumar syðra. Fjölskylda týndi öllum jólagjöfum sem búið var að kaupa og neyddist til að byrja upp á nýtt í morgun. Það var heldur afslappaðara andrúmsloftið í sundlaugum borgarinnar. Það var þessum fréttatíma lokið og við minnum á veðurfréttir hér strax og eftir. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 4 og alltaf á rúf.is. Næstu fréttir í sjónvarpi eru klukkan 7 annað kvöld. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott og gleðileg jól.